Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán hotá fúniyóre bout kúci lager. Añár fura Ruáingga zatire añí ekkán aziya zoruri hotá hoitó sair. Onorár ziyán niki sinta zahér mazé accíla, tensionot accíla, tension adde sinta yían aijja ekkán dur óiye fán lager. Yar baade onoráttu ekkán ziyán niki añára fusár goillé zedin añára rasta faiyum edin goliyum boi. Endilla hoiyóre ekkán barbar hotá dita de endilla asé. Aziya 36cán kempor maincóre añí hotá yían hoiyum. Onorálla ar honó dhor nái. Kiyá? Ehón añárattú yó miliyóre Bangladecóre yó basaibár ottó aigiyói. Kiyólla hoilé, ehón Bangladecór hálot só, Uttor Bonottú Indiaye kibáfe Bangladecóre hámla gorér, yá ekkán. Ar yar baade kelda háilla Bandorbonor mazé Kukucin party yó Bangladecór gormentor loi uggúa hámla goijjé hoódde endilla yó fúna aiccé, hóbor faa giyé. Toi yíanor mazé ar Kukucin party ye yar age yó goijjíl ben dhahati, kelda háilla yó ben dhahati goijjé de, ben dhahati goríbolla giyé eçe asé maramari óiye. Itará barbar Kukucin party zibá asé, ibá óilde ódode Arkan Army, ódode Arkan Army, ibá ódode zibá niki Mog bagi asé, ibá loiyóre tará Kukucin party loi dunú uggúa. Toi ehón border elakar mazé añárar báiyaindóttu bicí mojjur goríyóre, bicí úciyar goríyóre borderoré bicí sómolibar ottó óiye, Bangladecór uzu hámla di no fare. Yar baade arekkán zoruliya hotá, onorá 12 bosóijja lóti loi 60 bosóijja foijjonto manúic zuún asó kemor mazé, endilla maiyafuain ó, endilla onorá ze zentú faro entú training ókkol diyóre onorá decót gólibolla kucíc goró. Toi onorár ar honíkiye no usíbo, honíkiye bazá yó no dibo. Kiyá iín duniyair mazé hóraf bicí din tiki no fare. Aziya só, añí yar age yó hoilam, Muccá Harunnare háilla kelda háilla dóijje. Kukulingara adde zibá niki APBn or boro, zibá niki taráre advice dito, tarár fúañre miliyóre ham goittó, ibare adde Kukulingara aijja dóijje de. Kukulingare Citangottú dóijje. Refe dóijje Kukulingare Citangottú, kintu APBn or boro zibá asé, ibare honnántu dóijje yían aijjó añí atthísa gorí hóbor no fai. Toi foroborti niyolibo atthísa gorí hóbor. Toi beggúne ekká dua goríba, íinoré kothín sáza dibolla bóliyóre, íinoré noóile zabon zibon diya foribó, noóile fáñci diya foribó. Yían onorá entezarot táko, incáalla honó ekkán fáisala neeli aibó. Itaráre Citangottú, Koccobazarttú endilla itaráre eçé no rakíyóre bicí uore loi zagói foribó. Endilla transfer gorá foribó de endilla rasta yó asé, kintu toi transfer gorá foribó, toi taráre zabon zibon ziyólot raké fán, noóile fáñci diyé fán, noóile endilla koros fáiyat de fán, endilla asé honó ekkán fáisala goríbar de endilla rasta asé, hotá buijjó né? Ehón iín honó fulicor mamela no, refer mamela. Refe dóijje óito fare koros fáiyat di félait fare. Kiyá refer mamela, refe dóille koros fáiyat di féle, yían añí zani. Hétolla bóliyóre onorá dua goró, óito fare taráre koros fáiyat dit fare. Muccá Harunnare de fulice dóijje, RSO ye dóriyóre fulicore gosái diyé dua. Fulice salan di félaiyé de. Kukulinga taráre de refe dóijje de. Incáalla dua goríba, bad baki hóbor hoddúr aiyé, hoddúr no aiyé, saiyóre baade hoiyúm de eriya. Añí yar age yó hoilam de, RSO hoóde ibá eén uggúa thaim aibó, muúmikká dáibolla rasta no faibó, tíaibólla zaga no faibó, Alla dhakibólla cómoi no faibó, endilla uggúa thaim aibó de añí yar age yó hoilam. Zibá Bangladecór zibá niki Kukulinga asé, taré aziya dóra, te aziya dóra háiye hoódde endilla hóbor aiccé, Citangottú dóijje engor. Ítar fúañre ar uggúa APBn or boro, taráre zibáye advice dito, zaráre zibáye APBn fulicore order dito, tarár fúañre zibáye miliyóre ham goittó, APBN or boro zibá accíl, ibáre yó dóijje hoódde endilla fúna zar. Hóbor faa giyé. Aró dóijje dé, refe dóijje enkor. Toi kelda háille yó aññí ekkán hóbor fúnni Dháhattu. Dháhar mazé uggúa boithók óiye, boithók ibár mazé fáisala óiye dé refor uore saf bicí foijjé. Refore diyé dé kidnap gorér hóraf manúic, iínoré tuai tuai dóribolla. Tará yó endilla ekkán zettór mazé giya goijjé, yíanor mazé refor uore saf fori giyé goi, yíanolla búliyoré ehón refottú mojjur ówa foijjé, hóraf manúic hoçé asé hoçé nái, fúñsai dóribolla. Yar baade APBn fulice ARSOre bol diyóre, ARSA buli hoiyóre zase bout pablik ókkol maijjé de asé, maincóre gúm zaito no de de asé, thiañ gunári loiyé de asé, bout nirzaton ókkol goijjé de asé. Yar baade ar uggúa zibá niki Kelda Hailla Muccá Haruinna buli hoó, taréyo tar zoriya beci manúic luksan óiye de yíanolla buli ARSOr namor uore, ARSOr namor uore te fúni goijjé de yíanolla, beci manúic maçal goijjé de yíanolla buli ARSOr torfóttu taré dóriyóre zase baijjaiyóre aza forainna goijjé hoódde fúna aiccé. Yar baade gormentor átor mazé tulí dibo hoiyé, aijjó tulí diyé né no de, yián aijjó kiliyar sáf goríyore hotá no aiyé. Toi onorá kemor mazé asó de manúic, onorá pablik ókkol, onoráre añí barbar hoót así, Bangladec gorment hoó de íbaye pablikore honódin hóraf nozore no saá, bálai saá de. Pablik zikká, sórkar óikka. Añí barbar hoót accílam, onorá pablike no fúnonor zoriya, nizam mari tákonor zoriya, nizor kessú fuain hára félaiye de asé, kessú báiyain hára félaiye de asé, kessú bafma hára félaiye de asé, bout manúic ókkol luksan ói giyé de asé. Onoráre ar boói no táikko, añí fottí uggúa Ruáingga zatire hotá yián hoitó sair, onorá añáráttu átiyar nái, fólana nái, dosana nái, íin hoiyóre ar boói no táikko, onoráttu ziyán asé yían loi gólibolla kucíc goró. Onoráttu ziyán asé yían loi gólibolla kucíc goró. Ze ziyán faro yían loi. Átiyar mariyóre Arkan luwa no foribó, onorár dhái fura Ruáingga zodi endilla narayato birdi gólile, onekkane Arkan eri di tará zaiboi. Yián kucíc goríba buli añí acá gorír. Nizor hók nize loibolla buliyóre. Yar baade Bangladecor gorment loiyóre zendilla mocora gorá foré, zendilla ham gorá foré, añára goríbolla buliyóre kucíc goríyum. Toi yar baade asé, añáráttu ehón bicí mojjur ói giyói. Kelda Hailla Kuki-Chin party loiyóre zibá maramari óiye, ibár mazé añí ziín niki Bangladecor gormentor hañsé ziín niki añára ARMB-r torfóttu zibá niki statement ókkol, dorhás ókkol maijjílam, dorhás ín sombonde tará yíanor mazé cúkuriya zanaiyé, yíanor mazé asé tará Bangladecor gormente ki goijjé, yíanor mazé istekbal goijjé. Te étolla hoiddé ki tará yíanor mazé óito fare muúmikká añár manúic ARMB-r torfóttu abar dhakit fare. Toi kibábe ham gorá zai? Te étolla buliyóre añí fura Ruáingga zatittú yiánor mazé duar aros sair, toi yiánor mazé beggúne dua goríba, incálla hámaha ekkán fáisala neelibó. Toi yiánolla buliyóre, toi e ziníccán añáttu hoibólla eddúr mojjur ówa foijjé, yiánolla buliyóre aziya hotá yián hoó foré, kiyá tin dhákottú laiggé dé étolla. Tin dhákottú zodi ekkán decóre zodi tin dhákottú gijjé hoilé, hommikká zaiyóre ottacár hommikká kiccú óibo. Étolla buliyóre fura Ruáinggattí Arkanor zobinot góliyóre, Arkanor fura bordar zodi onorá zodi dohól goríbolla dóile, tóile Bangladecólla ekkán asan óibo. Iín óilde Indiyar sail. Indiyaye honó hálotor mazé añára Ruáingga zatire Arkan faito nodibó. Iín óilde Indiyar sail. Étolla buliyóre onorá zeéne faro ene Arkanot gólibálla kucíc goró. Ar zibá niki Bandorbonor mazé Kukucin party asé, endilla Bandorbonor mazé yó asé, endilla añára Ruáingga zati giya, endilla Bangladecór estániyo báiyain pablik ókkol beci asé. Endilla Bangladecór Sem mati foijjonto loiyóre Bandorbon Hildaror zettór niki eriya asé, yián foijjonto loi e bordar yiánoré onora sómolibálla bóliyoré añár torfóttu aros gorá zar. Aijja Ruáingga decót zaiyóre dec loibó bóli tará kontrol gorí faribó, yián honó boro hotá noó. Yiánor mazé Bangladecór Cottogaramor pablik uddá loi, añára Ruáingga zati uddá loiyóre, añára dunúa ek zat, ek decór manúic, mani dec, bordar forok óiye diri, bordar forok, uán óilde Arkan, yián óilde Bangladec. Kintu zati to uggúa, dórmo yó uggúa, zati yó uggúa, hotá yó uggúa. Hotá mani ekkána gorí lorasora ódde. Toi yiánor mazé añí fura Cottogaramor pablikore yó hoiyúm, onora yó zeddúr faro eddúr, onora yó sóosita goríba bóliyoré, modot goríba bóli. Zeddúr faro eddúr.